פיין, האלטן מיר דא די משנה, מ'הייבט אן א נייע פרק. זאגט די הייליגע משנה, אחד דיני ממונות ואחד דיני נפשות בדרישה וחקירה. און דאס איז, יעצט וואס איז דרישה וחקירה? שטייט אין די תורה ודרשת וחקרת היטב אמת ונכון הדבר, דאס איז ביי דיני נפשות איז דא א פסוק אז בית דין, ס'איז incumbent upon בית דין ווען זיי review ען עדים אז מ'דארף זיי פרעגן כל מיני שאלות, ס'קומען אריין עדים, זאג מיך, ס'איז דא זיבן דרישה וחקירות, איז דא בדיקות, אונז האבן נעכטן געזען אין די דף אז בדיקות איז איז לאו דווקא א פראבלעם אויב איז דא הכחשה בבדיקות, right? א בדיקה, ס'דא אזוי, דרישה וחקירות גייט די גמרא זאגן איז דא זיבן זאכן, וועלכע טאג, וויפיל אזייגער, ווי, וועלכע פלאץ, ס'איז א גאנצע ליסט פון שאלות וואס מ'פרעגט, אויב דארט איז דא א פראבלעם דרישה וחקירות ווארפט מען ארויס די עדים, זענען garbage. בדיקות האט מען נעכטן געזען אין די בלאט אז דאס איז וועלכע color, וועלכע color איז געווען די שיך, וועלכע color איז געווען, וויפיל זייטיגע זאכן, ס'איז געווען ביי א בוים, ס'איז געווען ביי אין א מדבר, דאס איז אלע מיני זאכן, על כל פנים, אחד דיני ממונות ואחד דיני נפשות, ביידע פון זיי דארף בית דין מדאורייתא מאכן דרישות וחקירות שנאמר משפט אחד יהיה לכם, אז ס'איז דא א משפט אחד, ס'איז דא איין משפט, מ'מאכט א היקש אלע משפטים זענען די זעלבע זאך, איז איז דאס איז וואס זיי האבן אינאיינעם. וואס איז אנדערש דיני ממונות און דיני נפשות? געבן מיר אן א ליסט דא פון, כ'ווייס נישט אפשר צען זאכן. איז אזוי, מה בין דיני ממונות לדיני נפשות? דיני ממונות בשלושה, דיני נפשות בעשרה בשלושה, דאס איז number one. די בית דין, ס'איז אנדערע בית דין, דאס איז 23 און דאס איז דריי. דיני ממונות פוסחים בין לזכות בין לחובה, דיני נפשות פוסחים לזכות ואין פוסחים לחובה. so דיני נפשות, די ערשטע זאך וואס מען דארף זאגן אין בית דין דארף זיין positive. מען טאר נישט אנהייבן לחובה, meaning נאכדעם וואס בית דין review די evidence, יעצט בית דין איז רעדט, יא, די דיינים רעדן צווישן זיך, מען דארף אנהייבן מיט די צד זכות, ביי דיני נפשות, ביי דיני ממונות טו וואס דו ווילסט, ביי דיני נפשות דארף מען אנהייבן מיט די צד זכות, די גמרא גייט פארשטייט זיך אויסרעדן יעדע זאך מער באריכות. דיני ממונות מתן על פי עד אחד, על פי אחד I'm sorry, בין לזכות בין לחובה, ודיני נפשות מתן על פי אחד לזכות ועל פי שניים לחובה. דאס האבן מיר שוין געזען אנהייב מסכתא, אז אז כדי צו הרג'נען איינעם דארף מען האבן א majority פון צוויי, נישט פון איינס. meaning, ס'קען נישט זיין twelve against eleven, twelve against eleven קענסטו נישט הרג'נען א מענטש. ס'דארף זיין thirteen against ten אין די בית דין. יא? thirteen against eleven איז נישט דא. איז א בית דין פון twenty four דיינים, נישט דא אזא בית דין. איז די איינציגסטע majority, די minimum majority וואס דו קענסט האבן ביי אזא ביי אזא דין תורה פון twenty three דיינים איז thirteen against ten. thirteen against ten קענסטו האבן א אזוי קענסטו הרג'נען א מענטש. די אמת איז דו וואלטסט געקענט אפילו מיט צוויי, דא איז נישטא קיין ברירה פשוט mathematics ארבעט זיך נישט אויס, די גמרא פרעגט שוין די קשיא אין די ערשטע פרק. אבער אבער יעצט אזוי. פיין. חילוק number two, ווי אזוי האבן מיר געזען? די ערשטע איז געווען די size פון די בית דין, צווייטע איז געווען מען הייבט אן מיט גוטס אדער מען הייבט אן מיט שלעכטס, די דריטע איז געווען אז די majority, איין מענטש majority, דיני ממונות צוויי זאגן חייב זכאי איז גוט און איינער זאגט זכאי איז גוט, מה שאין כן דיני נפשות. גיימיר, די פערדע זאך. דיני ממונות מחזירין בין לזכות בין לחובה. דיני נפשות מחזירין לזכות ואין מחזירין לחובה. so, דאס מיינט אויב בית דין וויל צוריקציען, בית דין זעהט אז זיי האבן געמאכט א mistake. און מ'וועט זעהן, די גמרא גייט, מ'האט גע'פסק'נט, מ'האט גע'פסק'נט זכאי, אדער חייב. איז בדיני ממונות, בית דין, דאס האט מען דאך ממש יעצט געענדיגט רעדן דערפון אין די נעכטנדיגע בלאט, meaning ל"א, איז די, איז בית דין האט גע'פסק'נט זכאי אדער חייב, זיי זעהן זיי האבן געמאכט א mistake, מען רופט יעדעם צוריק, מען זאגט okay רבותי מיר האבן געמאכט א mistake, מען ציט צוריק די פסק. דיני נפשות קענסט עס נאר טוהן לזכות נישט לחובה. אויב דו האסט געפסקנט איינער איז זכאי, that's it, אפילו נאכדעם איז געקומען evidence קלאר ווי די טאג, און די evidence זאגט אז ער איז חייב, אין מה לעשות, האסטו געפסקנט זכאי געבליבן זכאי, מה שאין כן פארקערט, אויב דו האסט געפסקנט חייב און יעצט קומט נייע evidence קענסטו יא מאכן לזכות. נאך א זאך, דיני ממונות הכל מלמדין זכות וחובה, דיני נפשות הכל מלמדין זכות ואין הכל מלמדין חובה. דיני נפשות, דיני ממונות, א דיין וואס האט יעצט גענומען יענעם זייט, meaning א דיין וואס האט נוטה געווען לזכות, קען מארגן נוטה זיין לחייב, לחיוב. יעדער קען flip flop ן any ביז די סוף פון די פסק, א דיין וואס זאגט יעצט, אה איך זע א גוטע סברה פארוואס זאל זיין חייב, קומט ער צוריק צען מינוט שפעטער זאגט by the way איך האב געטראכט א סברה פארקערט, no problem, דיני נפשות גייט נישט אזוי, איינמאל איינער איז נוטה לזכות, טאר ער שוין נישט אין די גאנצע negotiation ארויפברענגען א צד חובה, ער קען נאר ברענגען זכות. יעצט רש"י רעדט אויס אז סוף פון די פסק טאר ער נישט פסק'נען קעגן וואס ער טראכט. יעצט לאמיר זאגן אזוי, איז דא איינער וואס ברענגט ארויף א צד זכות, יעצט ער ברענגט ארויף א צד זכות טאר ער שוין נישט על פי הלכה אויפברענגען א צד חובה, אבער ווען ס'קומט צו נעמען א מנין און מ'גייט זען ווער זאגט וואס, ער טאר נישט פסק'נען קעגן וואס ער טראכט. אויב טראכט ער יעצט חובה, גייט ער פסק'נען חובה. נאר ער מעג נישט negotiate ן, ער מעג נישט, ביי די deliberations טאר ער נישט ארויפברענגען א צד חובה, ווייל דו ביסט שוין פון די צד זכות, און ממילא פארקערט, אונז קען מען באשטיין צו designate ן מענטשן אין די קאורט וואס זיי זאלן יעצט, יעצט קענסטו נאר טראכטן פון גוטע זאכן, איז דו ברענג ארויף גוטע זאכן, וואס? ער דארף, ער טאר נישט abstain ען, נאכאמאל, עס איז נישט קיין abstention, ווייל ווען מען גייט fingers און קען ער זאגן די חובה. נאר ווען ס'קומט צו די deliberations איז דארט קען ער נאר ארויפברענגען צדדי זכות נישט צדדי חובה. גיימער ווייטער, לאמיר גיין. דיני ממונות, המלמד חובה, מלמד זכות, והמלמד זכות מלמד חובה. דיני נפשות מלמד חובה מלמד זכות, המלמד זכות אינו יכול מלמד חובה. ס'איז די זעלבע זאך אדער איך האב געמאכט א mistake? I'm sorry, איך האב געמאכט א mistake. די גאנצע דרשה וואס איך האב יעצט געזאגט איז די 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 הלכה אין די משנה. די הלכה פריער פון הכל מלמד זכות אין הכל מלמד חובה, I'm sorry, איז אז תלמידים אין די זייט וואס זיי זענען נישט פון די דיינים, ס'איז דא 23 דיינים און אונז האבן געזען אין די ערשטע פרק אז ס'דא דריי שורות פון 23 אין front פון זיי. So any one פון די 23 בדיני ממונות קענען זיי אריינרעדן, זיי קענען אריינפרעגן, זיי קענען טון וואס זיי ווילן. דיני נפשות קענען זיי אויך לזכות אבער נישט לחובה. יא, איז איז דאס איז אין די צוויי די גאנצע דרשה וואס איך האב געגעבן א מינוט צוריק, וועגן צוריקציען דאס די נעקסטע וואך למשל, I'm sorry איך האב עס confused. דיני ממונות, דנים ביום וגומרין בלילה. מען קען דן זיין היינט, מען קען ענדיגן ביינאכט, אדער מארגן, whatever ס'איז, אבער אפילו אפילו היינט אינמיטן טאג אויך. דיני נפשות דנים ביום וגומרין ביום, אבער מארגן. מען קען נאר גומר זיין ביום אבער מען דארף עס איבערנעכטיגן א נאכט. זיי דארפן שלאפן איבערשלאפן ביינאכט. דיני ממונות גומרין בו ביום, בין לזכות בין לחובה, דיני נפשות גומרין בו ביום לזכות, וביום שלאחריו לחובה. לפיכך, אין דנין לא ערב שבת לא ערב יום טוב. פארוואס? ווייל מען דארף דאך מארגן פסק'נען, און ס'דארף זיין איין טאג פריער, so ווען מ'דארף עס איבערשלאפן ביינאכט מ'דארף טראכטן וועגן דעם, און ממילא איז ערב שבת ערב יום טוב טאר מען נישט דן זיין דיני נפשות. דיני ממונות, הטומאות והטהרות, מתחילין מן הגדול. דיני נפשות, מתחילין מן הצד. So, דיני ממונות איז די בית דין זיצט, וואס הייסט מן הצד? פארוואס הייסט right און left politics? פארוואס איז פארוואס זענען capitalists הייסן right און און liberals זענען left? וואס? אה, ניין, ס'האט גארנישט צו טון מיט דעם. ס'האט מיט צו טון ווייל אין נאפאליאן'ס פארליאמענט איז זענען די חברה געזעצן אין די רעכטע זייט און די חברה זענען געזעצן אין די לינקע זייט. So וועגן דעם איז, איך מיין אזוי, איך האב נישט קיין, איינער קען עס יעצט, אה דא האט נישט קיין phones דא. אבער אבער אזוי מיין אזוי לערנט מיך אין קאפ. און דאס מיינט מן הצד. מן הצד מיינט די חשוב'ע דיינים זיצן אייביג, די ראש בית דין זיצט אין די center, ס'איז חצי גורן עגולה, ס'איז רינדעכיג אזוי, so די די ראש בית דין זיצט אינדערמיטן, און יעדער איינער based אויף די level פון זיין חשיבות זיצט נענטער צו אינדערמיטן, און מן הצד מיינט די lower level דיינים. איז דיני ממונות הייבט מען אן פון די ראש בית דין, ער ער פארשטייט זיך האט ער א רעכט צו רעדן ערשט. דיני נפשות האב איך מורא אז איינמאל ער וועט זאגן עפעס, וועט יעדער איינער, לאמיר זאגן ער זאגט לחובה, איז יעדער איז uncomfortable, דיני נפשות, דיני ממונות בין איך נישט חושש, מען וועט רעדן אדער מען וועט נישט רעדן איז נישט געשען די ערגסטע זאך. דיני נפשות וויל איך יעדער איינער זאל האבן א say. איך הייב אן פון די זייט, פון די lowest level דיין. איך הייב אן פון די זייט till we make to the middle, די ראש בית דין וועט רעדן די לעצט. און ממילא איז דאס איז דא. פיין. גיימיר. ווי האלט מען אונז דא אין אונזער משנה? הכל כשרין לדון דיני ממונות, אפילו א גר, אפילו א ממזר, ואין הכל כשרין לדון דיני נפשות, אלא כהנים ולוויים וישראל המשיאים לכהונה. כדי איינער זאל זיין אויף א בית דין פון דיני נפשות, דארף ער זיין א ריינע, נו, איך בין גערעכט? French Revolution, אה זייער גוט. איז איז די איז די די כהנים איז מען נעמט נאר כשר'ע יחוס און נאר אזא מענטש קען מען נעמען אין די בית דין פאר דיני נפשות. דיני ממונות, any איד, any תלמיד חכם, ממזר תלמיד חכם קודם לתלמיד חכם קודם לכהן גדול עם הארץ, און און נישט דא קיין preference אין אין א בית דין פון עפעס האט כשר'ע יחוס, און נישט קיין ממזר און נישט קיין און נישט קיין גר, whatever, ער דארף זיין ריינע יחוס, ער קען ער קען ער קען חתונה האבן, זיין טאכטער קען חתונה האבן מיט א כהן. זאגט די הייליגע גמרא, דיני ממונות מי בעינן דרישה וחקירה, ורמינהי, איך פארשטיי נישט, וואס מיינט דרישה וחקירה? Again, אונז האבן געזאגט ביז eleven fifteen, דיני ממונות דארף מען דרישה וחקירה, ווי מיין זייגער? Okay, דיני ממונות דארף מען דרישה איז דארף מען דרישה וחקירה, וואס מיינט דרישה וחקירה? דרישה וחקירה מיינט וועלכע טאג, וועלכע טאג אין חודש, וועלכע טאג אין וואך, וויפיל אזייגער, ווי, די פלאץ, דאס איז דרישה וחקירות. וואס גייט געשען אויב זיי פעלן דרישה וחקירות ווארפט מען זיי ארויס? ס'איז נישט אמת. פארוואס? זאגט די גמרא, ורמינהי, שטר שהזמנו קצוב באחד בניסן בשמיטה. So ס'איז דא דא א שטר, א loan, וואס איז ראש חודש ניסן אויף די יאר פון שמיטה. פארוואס דאס איז וויכטיג מיר זעהן א מינוט. ובאו עדים ואמרו, קומען יעצט עדים וואס זיי ווילן מזים זיין, און זיי זאגן אזוי, היאך אתם מעידים על שטר זה? עטס וואס שטייטס דא? יא ס'איז דא דא א בית דין, און די עדים זענען דא, יעדער איז דא. So דא דא א מלווה מיט א לווה מיט עדים, מיט די עדים האבן א שטר וואס זיי האבן געחתמ'ט און שטייט ראש חודש ניסן, שמיטה. קומען מזימין און זיי זאגן, ווי חתמ'ן ענק אויף דעם? אם אני הייתם במקום פלוני. איז אם אני הייתם, איז עטס זענטס נישט געווען אין בארא פארק בראש חודש ניסן שמיטה, עטס זענטס געווען אין לעיקוואוד, און ממילא קען דאך נישט זיין דאס. זאגט די גמרא. שטר כשר ועדים כשרים יעדער איז כשר, ס'איז גארנישט געשען, פארוואס חיישינן שמא החריבו וכתבוהו? ווייל איך האב מורא, איך האב א צד אז מ'האט עס מאחר געווען, א שטר מאוחר פסול, שטר מאוחר כשר פארשטייט זיך, און און אויב אזוי איז איז אונז זעמיר חושש כשר, איז אויב אזוי וואס האסטו אויפגעטון מיט דיין גאנצע דרישה וחקירות? אויב דא שטייען עדים און זיי זאגן ראש חודש ניסן זעמיר אונז געווען דארט ווי אונז זעמיר געווען, עס קומען צוויי עדים זאגן עמנו הייתם, דאס איז classic עדים זוממין, און די הלכה איז ניין, חיישינן שמא החריבו וכתבוהו, איז אויב אזוי וואס האסטו פון די גאנצע דרישה וחקירות? דרישה וחקירות זאגסטו אז אויב זיי אויב ס'איז געווען אין די wrong פלאץ די wrong time איז עס פסול, דא שטייט קלאר אז עדים וואס profess ן זיי זאגן זיי זענען געווען ראש חודש ניסן אין בארא פארק, און איך בין מברר אז ס'איז נישט אמת, און די הלכה איז נאך אלץ כשר. ווייל איך זאג ס'איז נישט ראש חודש ניסן, ס'איז געווען א אנדערע צייט, ס'איז געווען אהין ס'איז געווען אהער, די רגע דו הייבסט אן זאגן ס'איז לאו דווקא ראש חודש ניסן, איז האסטו גארנישט אויפגעטון פון די גאנצע חריבה כזו. ואי סלקא דעתך בעינן דרישה וחקירה היכא חיישינן שמא החריבו וכתבוהו, איז האסט דאך גארנישט אויפגעטון מיט גאנץ דרישה וחקירה. זאגט די גמרא אלא לטעמיך, איז די גמרא זאגט נישט אלא לטעמיך, ביסטו גערעכט. די גמרא זאגט לטעמיך, אויב שטר מאוחר איז א גוטע קשיא, פרעג סאך א בעסערע קשיא. זאג, ס'איז א אפענע משנה, וואס דארפסטו ברענגען א ברייתא? זאג א משנה. תקש נאך מתניתין, שטרי חבין ומקדמה פסולין והמאוחרים כשרים. ואי סלקא דעתך בעינן דרישה וחקירה מנא אחרינא אמאי כשרים. גמרא, יעדע שטר מאוחר, איז דא א כלל אין שס, א אפענע משנה, משנה איז יעדער יעדער קען די משנה, אז א שטר מאוחר איז כשר. אויב א שטר מאוחר איז כשר מיינט עס אז א שטר וואס פעלט אין דרישה וחקירה איז כשר. וואס מיינט דרישה וחקירה? דרישה וחקירה מיינט באיזה יום, באיזה שעה, באיזה מקום. איז אויב א שטר פעלט דער טעסט, ס'איז דא עדים זאל מען זאגן אז יענע יום און יענע מקום און יענע שעה און יענע זאך איז נישט דארט איז נאך אלץ כשר, ווייל איך בין חושש אז עכט די מעשה איז געווען אמת אויף חנוכה, און זיי האבן post dated די שטר צו ראש חודש ניסן, איז אויב אזוי by definition דרישה וחקירה מיינט גארנישט. זאגט די גמרא, די גמרא האט נישט קיין תירוץ, יא? די גמרא זאגט, על כל פנים וואלסט געדארפט פרעגן בעסער פון א משנה, זאגט די גמרא ניין. איך גיי defend ן מיין קשיא. פארוואס? זאגט די גמרא הא לא קשיא, דעדיפא מיניה קאמרינן, דאפילו אחד בניסן בשמיטה דלא שכיחא אינשי דמותבי, ס'איז ראש חודש ניסן אויף שמיטה, און קיינער פארבארגט נישט געלט אויף שמיטה פארוואס ווייל נאך קומט נאך א האלבע יאר און אלע loans ווערן defaulted, און ממילא קיינער בארגט נישט קיין געלט אויף שמיטה, און אויף ראש און דא האב איך צוויי סיבות צו זאגן דער שטר איז פסול, ערשטנס, עמנו הייתם, און צווייטנס, אונז ביידע ווייסן מיר אז דער שטר איז לכאורה נישט אמת, אפילו הכי זאג איך נאך אלץ, און אפילו איך בין נישט מכשירינא. פארוואס? אז meaning די חידוש איז אז היות שביעית איז נישט משמט פאר נאך פיר פינף זעקס חדשים, יא? וויפיל חדשים? זעקס חדשים און twenty nine days to be precise, איז אויב אזוי איז יא, איז קען זיין א מענטש האט יא געבארגט געלט, און ממילא אונז גיימיר תולה זיין אפילו שמיטה, אפילו ווי ס'איז ווייניגער probable גיימיר. פינף חדשים און twenty nine days? אחד בניסן. איז פינף חדשים מיט twenty nine days, יא I'm sorry, איז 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 היות שביעית איז נישט משמט ביז די מינוט וואס ראש השנה קומט אריין, איז וועגן דעם זאג איך אז מ'האט יא פארבארגט, און און דאס. זאג מיר מקום מקום קשיא. למעשה האב איך דיך געפרעגט א גוטע קשיא. פיין. דיין קשיא איז בעסער ווי מיין קשיא, דאס איז געווען די שאלה דא. אבער בתכלית די משנה הייבט אן מיט א ריזיגע statement, אחד דיני ממונות ואחד דיני נפשות בדרישה וחקירה, שנאמר משפט אחד לכם, וואס מיינט דרישה וחקירות? וועלכע טאג, וועלכע צייט, וועלכע פלאץ? און אונז ווייסן מיר אז אפילו א שטר וואס פעלט די טעסט איז נאך אלץ כשר, קומט אויס אז דרישה וחקירות איז נישט מעלה און מוריד, באמבע קשיא, מקום מקום קשיא, זאגט די גמרא פיר תירוצים אויף דעם. זאגט די גמרא אמר רבי חנינא דבר תורה ביסטו גערעכט, אונזער משנה דא איז דבר תורה, דבר תורה אחד דיני נפשות בדרישה וחקירות שנאמר משפט אחד לכם. אזוי די דין תורה, מדאורייתא דארף מען דרישה וחקירה און אויב די עדים פעלן דרישה וחקירה ווארפט מען ארויס די case. נאר מה טעם אמרו דיני ממונות לא בעינן דרישה וחקירה כדי שלא תנעול דלת בפני לווים. ס'דא א תקנה, איך האב מורא אז די עדים גייען פעלן, און מענטשן, מענטשן זוכן בכלל נישט צו בארגן קיין געלט. מענטשן זוכן א תירוץ נישט צו בארגן קיין געלט, פארוואס? אפילו ס'איז א מצוה אין די תורה, הישמר, ס'איז א לאו אין די תורה אויך, הישמר לך פן יהיה דבר עם דבר בליעל לאמר, הגיע שנת השבת שנת השמיטה, ס'איז א לאו מיט א עשה, ס'איז דא א מצוה פון אם כסף תלוות עמי, חזל לערנען אז ס'איז א מצוה עשה דאורייתא, ס'איז דא א מצוה עשה דאורייתא פון בארגן א איד געלט אן ריבית, ס'איז א מצוה מ'איז מקיים דעם צענדליגע מצוות, ס'איז א מצוה צדקה, ס'איז א מצוה פון פון אם כסף תלוות עמי, ס'איז א מצוה פון נישט פארבארגן בריבית, ס'איז א מצוה פון לא יהיה דבר עמך בליעל, כל מיני מצוות מען קען מקיים זיין אויב מען פארבארגט א איד געלט שלא בריבית. מיט דעם אלעם אבער, ס'איז זייער נישט געשמאק, ווייל ווער זאגט איך גיי צוריק באקומען מיין געלט? A. B. איך פארליר געלט אויף דעם, איך קען עס invest ן, איך פארליר געלט אויף דעם. C. עס קומט שמיטה, און יא, די אלע מיני זאכן. דא האב איך נאך א פראבלעם. וואס טו איך אויב די איידעם, איינער גייט זאגן בטעות איז געווען מאנטאג, איינער גייט זאגן איז געווען דינסטאג. איז גיי איך מיליאן דאלער down די garbage. איז ממילא האבן חזל מתקן געווען אז אפילו מן התורה איז אויב ס'דא א פראבלעם מיט דרישות וחקירות ווארפט מען ארויס די עדים. די רבנים האבן מתקן געווען כדי שלא תלין דלת בפני לווים מענטשן זאלן נאך אלץ פארבארגן געלט, אז אפילו איינער וואס פעלן די דרישות וחקירות גייט מען נאך אלץ אננעמען. הפקר בית דין הפקר. גמרא אלא אטו מאי אטו תו לא ישלמו. איז אפשר אויב אזוי אויב אונז זעמיר אזוי concerned מיט די ענין פון. מיט וואס וועט זיין אויב איינער דאס איז טא אפילו אויב די בית דין מאכט א mistake זאל בית דין נישט דארפן צאלן, פארוואס? ווייל ווייל בית דין וועט נישט וועלן דן זיין, און בית דין וועט נישט וועלן דן זיין און און ממילא זאל מען זיי געבן, זאגט די גמרא ניין, זאגט די גמרא כל שכן שלא תינדון לפני עולבים, ס'גייט נאך נאך אויב בית דין מאכט א mistake און איך קען prove ן בית דין האט געמאכט א mistake איך באקום ווייטער נישט צוריק מיין געלט, איז אויב אזוי איז איז גייט ווידער קיינער נישט פארבארגן געלט, איז ממילא פיין. די שמועס האט מען געזען די ערשטע פארט. רבא אמר, דאס איז געווען די ערשטע תירוץ. נאכאמאל, אונז האבן געהאט א סתירה צווישן די משנה און די ברייתא, און בעצם א אנדערע משנה. און די שאלה איז צו דרישה וחקירה איז איז מעכב אדער נישט. די משנה, אונזער משנה זאגט אז יא, די אנדערע משנה זאגט אז נישט. זאגט די גמרא די ערשטע תירוץ איז אזוי, אונזער משנה רעדט די דין תורה, דין תורה אוודאי איז מעכב. חזל האבן געמאכט א תקנה זאל נישט מעכב זיין, פארוואס? שלא תינדון לפני עולבים. צווייטע תירוץ רבא אמר, מתניתין דהכא בדיני קנסות. Again, וואס איז די תקנה? ער גייט מיט די ערשטע תירוץ. ער זאגט לעולם אלץ איז נאך די תקנה. נאר וואס איז געווען די ווארט פון די תקנה כדי שלא תינדון לפני עולבים? דאס איז גוט ביי הלוואה. ביי הודאות והלוואות, דאס מאכט sense. אבער וואס איז ביי קנסות? יא, א קנס, נזק צער ריפוי שבת בושת, וואס דארט קומט נישט אריין לא תינדון לפני עולבים, העכסטנס מענטשן זאלן ווייניגער אנבויקערן אנדערע מענטשן די ביינער, איז אויב אזוי איז דארט איז ווייטער דא די דין תורה, צוויי מענטשן קומען און זאגן בית דין, איינער זאגט ער האט געשטויסן יענעם אין קאפ, און דארט איז נישט דא קיין פראבלעם פון לא תינדון לפני עולבים, און ממילא דארט איז דרישה וחקירות גייט מען מעמיד זיין אויף די דין תורה. דאס זאגט רבא, רבא אמר מתניתין דהכא בדיני קנסות, און דארט איז נישט דא קיין תירוץ פון שלא תינדון לפני עולבים, ממילא גייט צוריק צו די דין תורה פון אחד דיני ממונות ואחד דיני קנסות, אחד דיני ממונות ואחד דיני נפשות, דרישה וחקירה. ואידך בהודאות והלוואות. דריטע תירוץ רב פפא אמר, אידך ואידך בהודאה והלוואות. כאן בדין מרמה, כאן בדין שאינו מרמה, כדריש לקיש. אז דריש לקיש רמי, כתיב בצדק תשפט עמיתך וכתיב צדק צדק תרדוף. בצדק אדער צדק צדק? וויפיל צדק דארף מען? ס'איז דא הא כיצד, כאן בדין מרמה, כאן בדין שאינו מרמה. אויב ס'איז דא א דין מרמה, דאס מיינט אזוי, אויב בית דין שמעקט עפעס שטימט נישט. Meaning, בית דין האט א נישט גוטע feeling וועגן די עדים. דעמאלטס דארפן זיי טון צדק צדק. דעמאלטס דארפסטו טון, דארפסטו apply ען זאכן וואס דו האסט נישט נארמאל טון. דארפסטו עקסטערע עקסטערע דרישות וחקירות, עקסטערע עקסטערע זאכן. Meaning אזוי, אפילו חזל האבן געמאכט א תקנה אז היינט איז שוין נישט דא קיין דרישות וחקירות, אבער בדין מרמה, ווען בית דין שמעקט אז די עדים טויגן נישט דארפסטו צדק צדק, און דארט גייסטו צוריק צו די תורה פון דרישות וחקירות. אויב די עדים, נארמאל עדים פעלן דרישות וחקירות איז דא א תקנת חזל שלא תינדון לפני עולבים, אז מען זאגט okay, בשם דרישות וחקירות, נו, מען קוקט די אנדערע וועג. אבער אויב ס'איז דין מרמה, עפעס שטימט נישט, און ס'שמעקט נישט גוט די גאנצע דין תורה, און בית דין האט עפעס א gut feeling אז די זאך איז נישט גוט, דארט גייט מען צוריק גיין צו די דין תורה און צדק צדק, און דארט גייט מען ארויסווארפן די case אויב ס'איז דא א פראבלעם מיט דרישות וחקירות. רב אשי אמר אזוי, מתניתין כדשנינן. איז אזוי, רב אשי זאגט, די סתירה צווישן די משניות אז דריי תירוצים, take whatever you like better. אבער די פסוק, צדק צדק תרדוף, האסט דאך א סתירה צוויי פסוקים, אויף דעם האב איך א אנדערע תירוץ. קראי אחד לדין ואחד לפשרה. אז איין פסוק זאגט צדק, צדק צדק, וואס מיינט צדק צדק? איין דין איז צדק ווען דו קענסט מאכן א דין, און ווען דו קענסט מאכן א פשרה איז עס זאל זיין א ריכטיגע דין און א ריכטיגע פשרה. כדתניא, צדק צדק תרדוף, אחד לדין ואחד לפשרה, כיצד? שתי ספינות עוברות בנהר, צוויי ספינות גייען אדורך א נהר. ופגעו זה בזה. אם עוברות שתיהן, שתיהן טובעות. אויב ביידע גייען צוזאמען, גייען זיי ביידע איינזינקען. ביידע קענען נישט גיין אין די זעלבע פלאץ. יעצט, בזה אחר זה, שתיהן עוברות א מחיה. וכן שני גמלים שעולים מעלה בית חורן. איז צוויי גמלים גייען ארויף א slippery slope אזא. ופגעו זה בזה. און זיי bump ן אריין איינער צום צווייטן. אם עלו שניהם, אויב זיי גייען ביידע ארויף צוזאמען, שניהם נופלים, בזה אחר זה, שניהם עולים. Okay, נישט דא גענוג פלאץ פאר ביידע, ס'איז א דינע דינע, ס'איז א דינע road, און אויף די דינע road איז נאר פלאץ פאר איינער, און ממילא ווער גייט קודם? איז דא דארף מען א פשרה, דא נישט דא קיין דין, דא דארף מען א פשרה. ווי האלט מען דא? מוז נישט שטיין אויף דעם זאך, זע שטיין אויף דעם כיצד, איז דארט מאכט מען אזא אזוי, טעינה ושאינה טעינה, אויב איינער וואס איז אנגעלאדן, תדחה שאינה טעונה מפני הטעונה. איז דער וואס האט נישט אויף דעם, דער וואס איז ליידיג, איז ער, ער דארף ווארטן פאר דער וואס איז פיל, ווייל דער וואס איז פיל איז קען נישט compromise ן אזויפיל, ער האט ער האט צופיל אויף זיך, ער קען נישט, ער האט נישט די capacity צו compromise ן. אבער וואס איז מיט קרובה ושאינה קרובה? איז איז אזוי, הוי שיין שיין קרובה, sorry ווי בין איך? קרובה ושאינה קרובה, איינס איז נענטער צו זיין שטאט, איז technically קען יענער צוריק גיין צו די שטאט און ווארטן אדער whatever ס'איז. תדחה קרובה, אדער ער קומט נישט פון אזוי ווייט, תדחה קרובה מפני שאינה קרובה. היו שתיים קרובות ושתיים רחוקות, הטיל פשרה ביניהם ומעלה שכר זו לזו. איז אזוי. מן הדין איז דא דא א דין מיט א פשרה. די דין איז אזוי, ווען ווען דו קענסט מכריע זיין צווישן ביידע פון זיי, איינס איז נענטער, איינס איז אנגעלאדנט, איז דארט מן הדין קומט איינער פאר די אנדערע. אויב שתיים רחוקות, ביידע זענען פונקט אין די זעלבע מצב, איז מן הדין איז גארנישט דא, איז דארט דארפסטו מאכן א פשרה, דארפסטו מאכן א compromise, א compromise מאכט מען דווקא כאילו ווען ווען ס'איז טאקע נישט דא נוטה איינער צום צווייטן. דאס איז באקאנט אז דאס האט די חזון איש געזאגט פאר בן גוריון, ווען בן גוריון אין ביי גיוס בנות איז געוואלט גיין צו בריסקער רב, ווייל בריסקער רב איז געווען גדול הדור, ער האט געוואלט גיין צו בריסקער רב, און למעשה בריסקער רב איז געווען א גרויס קנאי, און בריסקער רב האט אים נישט געוואלט אנקוקן, בריסקער רב האט געזאגט, זאג אים איך וויל אים נישט קענען, איך וויל נישט רעדן מיט אים, ער האט בכלל נישט געוואלט negotiate ן. פיין, די חזון איש איז געווען זיין צווייטע option, האט ער געזאגט גיי גיי צו די חזון איש רעדן מיט אים, און די חזון איש האט no problem, קום געזונטהייט, און ער איז געקומען צו די חזון איש, און און די חזון איש האט אים געזאגט, די חזון איש האט ארויסגענומען א סנהדרין גמרא האט אים געזאגט הער מיך אויס, דא איז דא א פראבלעם, דא דא איז דא אונז זעמיר צוגעקומען צו א מצב ווי נאר איינער פון אונז קען אדורכגיין, ס'איז אדער אדער איך גיי אדער דו גייסט, און וואס איז די זאך? זאגט ער שתי גמלים טעונות, איינער טראגט א לאסט און איינער טראגט נישט קיין לאסט, זאגט ער איך טראג די תורה מיט זיך, איך טראג די תורה, איך האב נישט אזויפיל פלאץ, יעצט דאס by the way, אסאך מענטשן נוצן דאס אלס א general קריטיק אויף ציונות פון די חזון איש, כ'מיין ס'איז לא מיניה ולא מקצתיה, ס'איז נישט דא דא קיין שום general קריטיק, ס'איז ער זאגט זייער א א טעכנישע זאך, ער זאגט אז איך קען ווייניגער compromise ן ווייל איך האב מער אויף מיין קאפ, meaning איך האב דא איך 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 האב דא א גאנצע תורה, איך האב איך האב א גאנצע תורה, איך קען ווייניגער זיך רוקן, דו דו האסט מער פלאץ צו compromise ן, דו האסט דו ביסט ווייניגער משועבד, דו האסט ווייניגער ווייניגער שעבודים, איז ממילא דו האסט אסאך מער פלאץ זיך ארומצושפילן ווי מיך. על כל פנים איז איז דאס איז די דאס איז די הלכה. פיין. זאגט די גמרא ווייטער. אבער הא מיהת, ס'איז ס'איז זיכער א general קריטיק אויף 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 חילוניזם, דאס בין איך יא מסכים, meaning ס'איז סתם מענטשן וואס האבן נישט גארנישט, מענטשן וואס פארקויפן נישט קיין positive דאס, איז דאך א meaning מ'קומט טענה'ן וועגן אידישקייט, איז עס זיכער אז מענטשן וואס האבן נישט קיין קיין שום, איך וויל נישט אריין אין דעם. תנו רבנן. יא, נאכאמאל, דו קומסט מיט גארנישט ביסטו טאקע גארנישט. אבער נישט דאס וואס די meaning ס'איז לאו דווקא, יא, בן גוריון שרייבט דארט, אז בן גוריון האט צוריק געזאגט וואס אונז זעמיר עפעס ליי, אונז האמיר גארנישט, אונז אונז באשיצן כלל ישראל, אונז fight ן און דעם, כ'האב נישט ignore ט. איך מיין הא גופא, בקיצור, דאס איז די מחלוקת. בן גוריון האט אנגענומען ווי די קנאים, אז די חזון איש האט א קריטיק אויף Zionism אין general, ס'איז נישט אמת, נישט דאס איז געווען די ווארט בכלל, ס'איז מי משי, ס'איז שלא ממין הטענה. ס'איז נישט געווען דא א general קריטיק, ס'איז געווען דא אויף די specific זאך, איז איך האב א תורה, איך האב צופיל, איך קען זיך נישט רוקן, דו ביסט א, דו האלטסט אינמיטן אויסשטעלן דיין אייגענע philosophy, רוף מיך ווען דו ביסט געענדיגט, יעצט דו האסט אסאך מער פלאץ זיך ארומצושפילן ווי מיך. פיין. אזוי האט די חזון איש אליין מסביר געווען פאר שלמה לארענץ, אז דאס האט ער געמיינט צו זאגן. על כל פנים. זאגט די הייליגע גמרא ווייטער, תנו רבנן צדק צדק תרדוף, צדק צדק תרדוף מיינט דו דארפסט נאכגיין א א צדק עד הסוף, און ממילא הלוך אחר בית דין יפה, גיי צו די בעסטע בית דין וואס דו קענסט, אחר רבי אליעזר ללוד, אחר רבי יוחנן בן זכאי לברור חיל, א שטאט וואס הייסט ברור חיל, by the way מ'רעדט פון ברור חיל, תנא, קול חי קול רחיים בברוני, אין די שטאט ברוני ווען דו הערסט א קול רחיים זאלסטו וויסן אז שבוי הבן שבוי הבן, ס'איז כאילו די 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 רחיים, די רחיים איז א מיל, ווען ס'מילט ווייסט מען מ'מאכט דא א ברית ווייל מ'דארף האבן געוויסע medicines פאר די baby, פאר די מקום המילה, יא מ'דארף עס אויס אויסהיילן, און ממילא ווען דו הערסט ס'איז א שעת הגזירה, און ממילא מאכט מען שוין די קול רחיים זאל שוין מאכן noise א גאנץ טאג די עולם זאל וויסן אז דא טוט זיך א ברית ווייל מ'קען נישט announce ן אז דא א ברית, איז קול רחיים זאלסטו וויסן אין ברוני מיינט עס דא א ברית. אין בורני. אור הנר בברור חיל, אויב ס'איז דא א נר אין ברור חיל זאלסטו וויסן משתה שם משתה שם. ס'איז כאילו מען announce ט אז ס'איז דא א משתה, ס'איז דא א חתונה, וועגן דעם צינדט מען נרות, און יא, פיין. זאגט די גמרא ווייטער, מען האט געלערנט א מינוט צוריק, תנו רבנן צדק צדק תרדוף, הלוך אחר חכמים לישיבה, זאלסט גיין לערנען אין ישיבה אדער זאלסט גיין א דין תורה, זאלסטו גיין צו א חשוב'ע בית דין, אחר רבי אליעזר ללוד, אחר רבי יוחנן בן זכאי לברור חיל, אחר רבי יהושע לפקיעין, אחר רבי גמליאל ליבנה, אחר רבי עקיבא לבני ברק, אחר רבי מתיא לרומי, אחר רבי חנינא בן תרדיון לסיכני, אחר רבי יוסי לציפורי, אחר רבי יהודה בן בתירא לנציבין, אחר איינעם אנדערש נישט רבי יהושע ווייל רבי יהושע וואוינט אין פקיעין לגולה, אחר רבי לבית שערים, אחר חכמים ללשכת הגזית. בקיצור גיי אייביג זאלסטו גיין צו די חשובע דין חשובע בתי דינים חשובע און נאך א משהו ביז די top פון עמוד זאגט די גמרא דיני ממונות פוסחין again אונז האבן געזאגט אז דיני ממונות איז מען פוסחין לזכות דיני ממונות קען מען אנהייבן ביידע וועגן דיני נפשות קען מען נאר אנהייבן לזכות וואס מיינט דאס אז מען דארף אנהייבן לזכות היכי אמרינן ווי אזוי הייבט מען אן לזכות אמר רבי יהודה הכי אמרינן ליה. מען זאגט פאר די עדים, מי יימר כדקאמריתו? יא מען דארף דאך אנהייבן לזכות, לזכות מיינט די עדים זאגן אז פלוני האט געהארגעט א מענטש, איז אונז דארף מען יעצט נעמען די זייט פון זאגן אז עס איז נישט אמת, so וואס מען גייט זאגן איז, ווער זאגט ענק זענען גערעכט, שטעל דיך פאר, ס'איז דא עדים וואס ווילן נישט דא זיין, זיי קומען דא הרג'נען א מענטש, און די ערשטע זאך וואס די דיינים האבן זיי צו זאגן איז אפשר זענען ענק ליגנערס, אפשר זענען ענק עדים זוממין, אפשר זענען ענק שקרנים, דאס איז זייער נישט געשמאק, זאג גמרא איך פארשטיי נישט וואס דו ווילסט, אמר ליה עולא והא חסמינן להו, דו גייסט גורם זיין זיי זאלן צוריק ציען, דו גייסט זיי intimidate ן און דו גייסט זיי אריין שטופן אין א corner, זיי גייען זאגן אה יא איך האב עכט נישט געמוזט, זאג גמרא ולא אחסמא, זאלן זיי צוריק ציען, מי לא תניא רבי שמעון בן אלעזר אומר, מסיעין את העדים ממקום למקום כדי שתוטרף דעתן ויחזרו בהן, די עדים, די עדים פון דיני נפשות, מען נעמט זיי פון איין צימער צום צווייטן, מען מאכט זיי משוגע א גאנצן טאג, פשוט ווייל מען וויל זיי, מען וויל they should break. יא, מען גייט דאך דא הרג'נען א מענטש, איז א חלק פון די process, we want break them. How do you break them? מען נעמט זיי אריין, גיי צו room 204. קומט צו room 204 זיצט דארט א דיין, מיט א גרויסע לאנגע ווייסע בארד, און ער זאגט זיי, ווי הייסן ענק? ב ב ב, okay, איך שיק ענק צו room 706. מען גייט זיבן שטאק ארויף, מען גייט צו room 706. וואס טוט מען דארט? ניין, האסט לכתחילה געדארפט צוריק גיין צו 204, שיקט זיי נאך א, קיצור מען מאכט זיי משוגע א גאנצן טאג, אזוי צוברעכט מען זיי, מען צוברעכט זיי, איז דער איז דער דעמאלטס גייט ארויסקומען צו זיי זענען עדי שקר אדער נישט. די גמרא ניין, דאס איז נישט קיין צושטעל, פארוואס מי דמי התם ממילא קא מידחי, דארט you break them און ס'גייט ארויסקומען, הכא קא דחינן להו בידיים, דא you basically push them to the wall אז זיי זאלן צוריקציען, ס'איז דא א גרויסע חילוק צו ס'געשעט ביי default אדער דו טוסט עס בידיים, אלא אמר עולא ניין הכי אמרינן, יש לך עדים להזימה, אז מ'פרעגט די די די. די נתבע, די defendant, מען פרעגט אים, דו קענסט אים מזים זיין? זאגט די גמרא, דאס איז נישט fair. אמר ליה רבה וכי פוסחין בזכות של זה שהיא חבושה של זה? די גמרא, איך פארשטיי נישט. וואס גייט געשען אויב די מענטשן זענען טאקע עדים זוממין? וואס גייט געשען? קען מען הרג'נען די עדים? איז גרויסע טובה האסטו יעצט געטון. דו האסט געמאכט א זכות פאר אים וואס איז by definition א חובה פאר די אנדערע צוויי. דאס איז נישט fair. זאגט די גמרא, ניין, דאס איז נישט אמת. מי אמר חבושה? והתנן, אין עדים זוממין נהרגין עד שיגמר הדין. Meaning, ס'איז נאר אויב מ'ענדיגט די דין תורה based אויף די עדים, נאר דעמאלטס גייט מען הרג'נען די עדים, אבער דא איז אויב יענער טאקע קומט אן מיט עדים גייט מען נישט הרג'נען די עדים, ס'איז גמרא נאך אלץ, הכא אמינא אילו שתיק האי עד דמיגמר דיניה, אויב קען אויב אויב גייט ער זיין שטיל, און נאכדעם מייתי עדים ומזים להו, הוה להו חבושה של זה, סוף כל סוף ניין, די גמרא זאגט ס'איז נישט חבושה של זה, פארוואס? ווייל יעצט איז נאך נישט חבושה, ווייל אויב יעצט קומען די עדים זוממין, איז דעמאלטס היות מ'האט נישט גומר געווען א דין על פיהם, גייט מען נישט הרג'נען די ערשטע צוויי עדים, זאגט די גמרא ביסט גערעכט, אבער אויב בלייבט ער שטיל און מ'גייט יא פסק'נען, און נאכדעם גייט יענער ברענגען, איז קומט אויס דאס אז דו האסט אים געבעטן ער זאל ברענגען עדים וואס גייען אים מזים זיין, גייט זיין חבושה של זה, און ממילא איז דאס טוט מען נישט, זאגט די גמרא. אלא אמר רבה הכי אמרינן, יש לך עדים להכחישן, אה, הכחשה איז עפעס אנדערש, איז נישט עדים זוממין, ס'איז הכחשה, הכחשה איז אז ס'גייט אים מכחיש זיין, אבער ס'גייט אויך נישט אים מזים זיין און ממילא איז נישט חבושה של זה. רב כהנא אמר, מדבריכם, ס'איז א גאנץ אנדערע זאך, רב כהנא זאגט אזוי, מדבריכם נזדכה פלוני, בית דין, ס'איז beautiful, בית דין זאל זאגן אזוי, בית דין הערט די עדים, איטס by the way די עדים, ס'איז א home run case, יא, נישטא וואס צו רעדן, דאס איז דעם מענטש גייט מען הרג'נען מארגן אין בית דין, בית דין, די ערשטע זאך וואס זיי דארפן, זיי זאגן איז, based אויף וואס די עדים האבן יעצט געזאגט, איז דער מענטש innocent. נישט קיין חילוק וואס, נישט קיין חילוק וואס איז למעשה. בית דין דארף set ן די tone אבער. וויאזוי set מען די tone? אויב בית דין, די ערשטע זאך וואס זיי זאגן איז, based אויף all די evidence וואס אונז האבן יעצט, איז דער מענטש innocent. יעצט האסטו געגעבן א מקום ווי אזוי זאל זיין momentum צו ברענגען whatever. דאס איז אויף די ערשטע זאך וואס זיי זאגן. אביי ורבא דאמרי תרוייהו אמרינן ליה אז ניין, מען דרייט זיך אויס צו די defendant, מען זאגט אים אזוי, דו דארפסט וויסן איין זאך, אי לא קטלת לא תתחיל. אויב דו האסט עס נישט געטון, don't be afraid. You're in good hands. מען גייט דיך נישט הרג'נען אויב דו האסט עס נישט געטון, אפילו עס האט געסאונדט זייער שרעקעדיג, דאס מיינט פותחין לזכות. פותחין לזכות מיינט מען בארואיגט אים זאלסט וויסן אז ס'איז נישט קיין פראבלעם. רב אשי אמר אז מען רופט אויס כל מי שיודע לו זכות יבוא וילמד עליו. אז anyone וואס ווייסט א זכות, דאס איז די ערשטע announcement וואס מען מאכט, און דאס איז תניא כוותיה דאביי ורבא אז ס'מיינט אז מען זאגט אים אויב דו האסט עס נישט געטון זאלסט נישט מורא האבן, רבי אומר אם לא שכב דא רעדט מען פון א סוטה וואס מען געבט איר צו טרינקען און די כהן זאגט איר by the way דאס איז דיני נפשות, ווייל אויב זי איז guilty גייט זי פלאצן און זי גייט שטארבן, אבער זאגט וואס שטייט אין די פסוק אם לא שכב איש אותך, אויב ס'איז נישט אמת ואם לא שתיתי זאלסטו וויסן אז ס'גייט גארנישט געשען. מכאן זאגט דער רבי, פותחין בדיני נפשות תחילה לזכות. וואס הייסט מכאן שפותחין בדיני נפשות תחילה לזכות? מוז זיין ווי אביי ורבא. אז מ'זאגט אים if you didn't do it, if you're innocent, איז אויב אזוי you should וויסן you're gonna live, און everything is gonna be good, און דאס איז פותחין לזכות.